Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel Epin Pino. Pagi ini mau buat tali kaki burung menggunakan benang jahit. Nah, ini benang jahit biasa ya teman-teman ya, yang kecil itu. Di video sebelumnya saya sudah pernah membuat tali kaki burung sederhana, gampang menggunakan benang kasur. Nah, di rumah kan teman-teman belum tentu punya benang kasur ya teman-teman ya. Nah, makanya di sini saya memanfaatkan benang jahit. Nah, ini rata-rata teman-teman di rumah punya ya. Benang jahit ini harganya cukup murah ya teman-teman ya, dibandingkan teman-teman mau membuat menggunakan benang PE itu harganya lumayan mahal. Oke, sebelum kita mulai, jangan lupa dukung terus channel ini agar bisa terus berkembang dengan cara subscribe bagi yang belum. Nyalakan lonceng notifikasinya biar nggak ketinggalan video terbaru. Oke, langsung saja kita mulai ya teman-teman ya. Ini saya sediakan 5 benang jahit dengan warna yang berbeda ya, supaya nanti mudah dipahami ya teman-teman ya. Oke, yang pertama kita siapkan dulu untuk benang jahitnya itu. Kita ambil yang merah dulu ya teman-teman ya. Saya gunakan yang merah ini nanti untuk masternya atau benang utamanya ya teman-teman ya. Kita siapkan dulu ini, lebih panjang lebih bagus ketimbang nanti pendek nanti cupet. Cupet ya, pokoknya timbang susah nanti untuk tali temalinya kalau terlalu pendek ya teman-teman ya. Kita lebih aja sekitar, ini untuk masternya itu saya menggunakan 1 meteran ya, kurang lebih 1 meter. Bentar, tak ukur dulu teman-teman. Saya mengukur menggunakan keramik ini, jadi kira-kira aja 1 meter. Ini kita lipat 10 kali ya teman-teman ya, seperti ini. 2 3 4, kita double sampai 10 kali ya. Oke, ini untuk masternya 1 meter, dan untuk yang keempat ini cukup 70 sentian ya, kurang lebih ya teman-teman ya. Ini saya percepat aja videonya biar nggak terlalu panjang ya durasinya ya. Pokoknya kita buat seperti ini, rangkap 10 ya teman-teman ya. Semua benang kita buat rangkap 10 dulu. Oke teman-teman, setelah kita siapkan 5 benang seperti ini, 5 benang ini 10 rangkap semua ya, jadi biar agak tebel, tapi teman-teman bisa kreasikan sendiri. Menurut teman-teman kalau kurang tebel bisa ditambah lagi, rangkap 15 atau 20 terserah. Ini saya menggunakan rangkap 10 ya teman-teman ya. Satunya ini rangkap 10, jadi ada 5 tali. Nah, yang pertama kita gunakan tali merah ini sebagai master ya teman-teman ya. Sebagai master, ini kita singkirkan dulu. Nah, kita butuh papan seperti ini yang sudah dikasih paku ya teman-teman ya. 5 paku, di sini 1 dan di sini 4. Kita talikan dulu masternya seperti ini. Nah, yang pertama kita lakukan, kita masukkan dulu untuk keempat tali ini ke tali master. Caranya seperti ini, dilipat jadi 2. Terus kita masukkan dari bawah teman-teman, dari bawah seperti ini, terus dikolongkan, kita tarik ke atas seperti ini. Set. Nah, ngolong seperti itu ya teman-teman ya. Nih, semua keempat tali kita kolongkan semua ke benang master yang merah. Lipat jadi 2 seperti ini, masukkan. Nah,
seperti ini ya. Ini setelah keempat benang ini masuk ke sini, nah, seperti ini teman-teman. Lalu kita lepas dulu benang masternya dari pakunya. Nah, seperti ini. Terus kita samakan untuk benang yang merah yang masternya ini. Ini kan tadi lebih panjang dari yang lain ya teman-teman ya. Terus kita samakan satu sisi panjangnya agar sama dengan keempat benang yang lainnya tadi. Nah, kita samakan dulu. Jadi yang satu sisi lebih panjang ya teman-teman, yang ini, yang kanan ini lebih panjang, dan yang satu kita samakan sisinya dengan keempat benang yang lain. Oke, seperti ini ya teman-teman. Ini sudah sama panjangnya dengan yang lain. Selanjutnya tinggal kita talikan ke pakunya ini. Kita talikan ke paku sini. Kita ikat ke paku pakai ikatan biasa aja teman-teman. Set. 2 kali ya, biar kenceng, biar nggak lepas. Nah, seperti ini. Kita satukan ke benang yang lain, yang satunya yang panjang kita pegang. Seperti ini. Terus kita talikan satu persatu semua tali ini ke benang merah yang masternya. Talikan ya teman-teman ya. Yang berarti tadi 4 benang ini kita tekuk jadi 2, akhirnya kan jadi 8 tambah 1 yang master ini, yang master yang pendek jadi 9 helai ya teman-teman ya. Kita talikan satu persatu. Ini talinya seperti biasa aja, seperti ini. Nah, yang benang merah tetap kita pegang, terus yang ini yang jalan, seperti itu. Gini terus. Pokoknya yang merah ini kita pegang terus ya teman-teman ya.
kita ikat kan gini. Kita kunci sebelum kita lepas. Baru kita lepas keempat tali. Setelah kita lepas seperti ini teman-teman, selanjutnya kita talikan ini. Kita talikan talinya menjadi satu, merah dengan merah ya teman-teman, terus biru dengan biru, kita ukur biar panjangnya sama untuk simpul talinya. Selanjutnya kita masukkan ke jari-jari kita teman-teman, seperti ini. Nah, seperti ini ya teman-teman, lihat. Jadi yang kiri ini 3, yang kanan 2, terus ini yang bebas di jari manis ini yang sebelah kanan. Cara nganyamnya seperti ini. Yang jari manis ini kita masukkan ke biru, ke benang biru, masuk ke tengah benang hijau, dan kita ambil benang orange ya teman-teman. Ngambilnya dari atas ya, ini yang atas, kita tarik set. Nah, seperti ini. Terus ini kan kosong, yang sebelah kiri kita naikkan, hijau kita naikkan ke jari telunjuk, biru kita naikkan ke jari tengah. Terus ini yang kosong gantian jari manis sebelah kiri, kita balik lagi, kita masukkan ke orange, masuk ke ungu, dan kita ambil yang merah. Ngambilnya dari atas ya teman-teman, kita ambil. Nah, seperti itu. Terus ini sama, kita naikkan ungunya, kita naikkan oranye, kita kosongi yang jari manis. Jari manis ini kita masukkan lagi, merah masuk ke tengah, biru, dan ambil hijau dari atas. Ini naik lagi, ini kosong manisnya, kita masukkan lagi, kita ambil ungu. Begitu seterusnya ya teman-teman ya. Kuncinya di sini teman-teman, ngambilnya harus dari atas. Kalau kita ambil dari bawah seperti ini bisa, tapi nanti ini anyaman ini akan menjadi 2 bagian, jadi terpisah dia, jadi 2 gitu. Kalau kita ngambilnya yang ini dari bawah, kalau kita ngambilnya dari atas, nanti dia akan menyatu jadi 1 seperti ini. Ini rahasia yang jarang disebutkan ya, kebanyakan. I wanna be the best in the game, invest in my name, check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change, possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout and fame, mud, disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on display. This is war with the enemy, think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me, I know most are festering. Negativity is a
mentally weak, no mercy. All I got is working, never stop searching, never quench the thirsty. I'm toxic and psychotic, with this logic you can't stop it. It's been chronic since I was a boy, so neurotic and chaotic. Built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat 'em. Make mistakes real fast, then you learn how to beat 'em. If you take off the cast, you can see all the healing. If the pain's in the past, move on from the grave and put your foot on the gas. No, never stop competing, yeah. I've been doing this, I'm on it. I just wanna be iconic. Sipping on a gin and tonic, got me going off when I'm on this topic, yeah. If I ever play, I want it. You know that I'm always honest. Stay away from those who are toxic. Keep them out your face, no way, you don't want them, yeah. Don't try to drain my energy. The enemy is everything. It's mentally, unhealthily, spreading like a rare disease. Kita tarik. Seperti ini teman-teman. Hasilnya seperti ini. Terus ini nanti kita talikan ke kili-kili ya teman-teman ya. Kita talikan ke kili-kili biar dia tidak muntir-muntir nantinya ya teman-teman ya. Kita talikan ke kili-kili. Ini kebetulan saya belum beli kili-kili ya teman-teman. Pokoknya ini nanti ditalikan aja ke kili-kilinya itu ya teman-teman. Ini sementara tak tali gini biar nggak lepas untuk anyamannya ya. Nanti ini ditalikan ke kili-kili, terus ini nanti tinggal dipasang di kaki burungnya. Oke, sekian dulu video tutorial kali ini, semoga bermanfaat. Jangan lupa dukung terus channel ini dengan cara subscribe, nyalakan lonceng notifikasinya biar nggak ketinggalan video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.